Mon POV. cœur. Quand tes chiens savent où se trouvent les madeleines. Montre. Montre à maman, elle est où la Madeleine? Montre à maman. Elle est où la Madeleine? Tu veux pas? Tu veux pas montrer? Elle est où la Madeleine? Elle est là? T'es sûr? Alors attends. Et là, elle est où? Elle est là la Madeleine? Oui! Elle est là la Madeleine! C'est bien ma nana! C'est bien!